Salam Serakup ngau salam Ibu Pertiwiku. Begulai baru ngaku Marzela Sigai ba pengerembai berita dalam negeri jam 10. Gerempung Kampung Sarawak SFC dilalau ngambil ke bekerjasama ngau sukut pribit ngangkat promotion ngau ngelaku ke Taman Negara serta Jelu Siga Sarawak jadi produk dagang temuai. Perkara tu dipinta Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Zohari Tun Abang Openg ke megak melin ngambil ke sukut pribit ulih ngagak promotion ti manah bagi produk rampak menua ngau Taman Negara Sarawak. Perhaps the operation, I would like SFC to look into that possibility to get the private sector to come in. And then the private sector is good at promotion and also to find new markets. But for the asset itself, it must comply with the conservation. And that has to be done by our SFC. Perhaps I would ask the government, the management, the board to look into that possibility and try to get the private sector to come in. But it must be a controlled tourist. It's not open for mass tourism. Tu ketiga inisiatifnya ditarget ngagai grup temuai bakas sidati rindu ngemata ke jelu burung. Bala temuai itu sanggup berhabis duit seminak dekat ngemata mayuh bangsa jelu burung nyelai di negeri tu. They are willing to spend so much money just to see the birds. And we are very lucky, God help us. You go burung yang pergi ke Bakul. Before yang pergi ke lain, yang you go pergi ke Bakul. Atau ke, ke Sarawak lah dulu. Jadi kita pun burung yang indigenous to Borneo, you have to look after it. And for all you know, this migratory birds though, yang ada caranya, ada cara hidup. Jadi these are some of the attraction that we have. Kelab Peminat P. Ramlee Sarawak KPPRS mai juluk dalam ngerembai ke pengawal main asal ketebal lagi penyerakup antara rakyat pupu bangsa dengan karya seniman agung P. Ramlee. Kru Presiden KPPRS Dato' Adi Badio Zaman Tuah kelab tu nyedia ke peluang bakal pematih pengerami senentang penemu main asal ngau seni ungkup sesiko orang ari mayuh rengat peranak. Kuya nambah mayuh kaban KPPRS diserta peranak veteran dan sidak megak ngembuan raban nembiak rebak baru tinya di penyambung pengawal sidak dudiari. Ini kepada semua siapa yang meminati seni sebagai permulaan dan kemudian orang yang meminati karya P. Ramlee dan orang sezamannya. Itu yang 50-an, 60-an. Jadi ini adalah sasaran, kumpulan sasaran kita. Syukur Alhamdulillah ramai yang berminat. Kelab KPPRS udah mayuh nerima bantu ari Perintah Sarawak ngau mayuh rakyat Sarawak manang ke pengerindu ngambil bagian program ti diatur kelabnya. Ia maksud ke jakunya pengudah ngatur penemuai basah ngagai Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Zohari Tun Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia sehari itu. Pustaka Sibu dekat dipejadi kena 23 April 2020 berserimbai ngau pengerami Hari Bup Dunia. Ku Ketua Pemesai Eksekutif Pustaka Negeri Sarawak Dr. Rashid Abul Hassan. Dur bergunaan pustakanya bersama ngau Stadium Baru Sibu ngau University College Teknologi UCTS. Cadangan adalah untuk bulan April tahun depan, 23 bulan April, in conjunction with our Book Day, insyaAllah. Kat, dengan next to the university, sebelah dengan stadium baru, kan? Oh, sebelah stadium baru. UC. Kuya Batan 7 penemuai basahnya dikena ngayan ke Kaban Opis Pustaka Negeri Sarawak mada ke senentang pilihan projek. Di dekat datai nyengkau projek celik media ungkup rakyat dari sukut digital dikena nyungka ekonomi Sarawak. Ia maksud ke jakonya sepengudah ngatur penemuai basah ngau tim yang ngagai Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Zohari Tun Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia sehari itu. Ni ada lansar berita Iban hari aku Marzela Sigai madah ke diri mupu dulu. Terima kasih.